এইটো এই লংকি টিমক মোবাইল নাম্বাৰটো দিয়কচোন। 600 sir। হা 600 600 233 2614 তাৰপৰা ইণ্ডোৰ দিছোঁ 600 33 657 0 habe ingti 9101 966 267 next hapu angsong deh Nisanong ni pumat pini nilitum phandak sit in demonstration kedu along administrative atum lasemet ke nangkam ke cek lo lase pini seta labang so kachi song mangke nilitum ington delo close 2.3 ke komak dunia ni ta koi dekte lapen kachi song mangke ington te la hello police atum bang penilitum phan nangkam ke padolo seta nilitum penang an chi pet lo seta nilitum kachi song bang nilitum bajut lim mari chok lim ba chi song ne delo seta ke nilitum non pu thupo nilitum mala buson BJP gov atum police atum nang toy pe nilitum hala buson bakam khedun laben la buson kachi song no patora dun labang sobang ke nilitum tin rem lo setami jong amiren nilitum hana kham khedun seta nilitum labang so close 2.3 longri cap kechia khephan ke pek det ke nilitum command tu neta kroy ke lapen kachi song bang ke lake ko amanai kham khedun lapu am se nilitum chi song ponji lake nilitum dak klar dak pen than bolo lapen lakache song long kopine kana hok dukok prodang ke ladak tim kar biang long tum se ar pu bang ke ding poni laheno jase mede close 2.3 ke command tu neta koy dekte lapen kachi song bang ke ington ti lahelo